Nini logi ni dol rok sabo bo? Yango hinkhe Aditi. Bono khe kuchia gal hin saimano. O manu bla. Nwng ang bai kaijak da saka de. Bai kaijak nwng bai. Ang single ya diba? Nwng single da? Nwng bo single ya? Oi, nwng kaijak. Tabo single kong kai nini hai hinde hai. Photo rok post khai gari post khai gala. Oh. Obo da, obo da te. Hello dolo no jotono haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe chwng tabuk ayang nogo thanai. Ayang nogo samni nogo. Ani nogo ta. Ani hinkhe bukrajwk kha ta, mane nwng dalungni mani bukrajwk nogo thanai ta. Bukra bari. Oh, wngkha bukra bari. Acha, acha, sora, sora. Hinkhe bukra bari thanai, hinkhe babasong to nogo kwrwi ma songsi tongo, babasong to ayang duty rok khaiya diba, hinkhe nogo kwrwi hinkhe ba bukrajwk nogo ni saka ta, ma song nogo tong hino. Nok to baba ni si ble. Acha, babasong nok phano babasong ang ta thangma malai no ba. Malai glang na ble, abagwi no ma song ni pa kok saka ta bukrajwk hino. Hinkhe dol rok. Tini norok je channel o video nai tongo, o channel ni malik wngkha Rignai Women. Nwng se kisa kok sadi, ang le tam sana ba? Aro tam bagwi thanani ba bwtwi tamo kisa sadi. Nogo thangya balok kha ba kisa berai phaigra na ta. Hingke Durga Puja ni season rok naina rok da ayango thango a? Amo kuno thik kwrwi kho. Kuno thik kwrwi kho, emne chini kuno plan bo kwrwi taklai Durga Puja rok bwsa mwtai rok naina hinoi. Ri rok bo kunu paijiya kothai, jeta simple ri obo rok no nugwi mannai, ri rok ako nase naiya hwnkhe ri kwtal tang khaina ba na, saltam ni bagwi rang hajar hajar khibi o, o saltam paikha hwnkhe o ri kwcham no kwcham wng thana, aboni bagwi chwng ri rok paiya, hwnkhe tabuk chwng thanglai sinai na, aro thangwi sarik rok o naikhe na bwkha jodi phaikha hwnkhe puja rok kisa naina hinwi ongkhornai ta tei da, hwnkhe tho bike chak di tho chabi. Eko chabi tong bwle aro. Di. Tisai da man nai gana. Ultang hang semiya. Tamo wng tong nala tisai nai gada ko. Guys, Rignai Women no busuk bar saka. Mane first time bono je dino phurungo a dino no Kamalpur ni college o bo scooty charok kha do. Oboni ulo tao khe bo tamno kirijak. Teisa charwk na da, masa se charwk ya, kirimani bela yang nini look bai ta, o kirimani mwchang ya. Mane nono nugwi jotono hwnai o ma kuchuk kotorma bai phungsa rijak kha ang le lengnai hinwi kintu nini bwkha aswk khe norok sailab kwrwi kok kwrwi, bai kai nai gari nung kha khapi nai gana. Ori bai le ta kai mangala. Jagani kicha lori rima khe bwskang kicha agok rima khe nai gana. Sabo? 100 taka rinai ta. Iko acha jora dai nai gana. Aswk ya abo khai lai khai ko. Osuk jora twi mankha 50 taka, osuk twi mankha 100 taka. Do, hingke rang ready? Ekdom. Start khaigena na ta? Start nangya. Ahaino, nai nai gana. Hai, tang manya sa. Oi, yang ro ulta tang ko diko. Yang side o khe kai no narwk mana. Ha? Log ri tong khana. Log ya ble iko. Iko obo to log ya ble, iko obo start no ble. Do, do, do. Yang khna je. Ei, wngkha. Phan bai joto jaga choliya bujikha. Dimag bo nango. Bike start wngje aphano, no obono bwskang aguk rina hwnkha. Clutch kwrwi da? Obono clutch no atikhe romkha hwnkhe bo thanai do. Are obono ang nono sakha ble. Puila nwng sungna nang ble ano. Phrang di, phrang di. Ta oste oste ka aguk ridi. Tha thang. Yang ta khe ridi kong kele ulta ang kha. Bejal tong buko. Oi, oi, to de khi kok nai si nai ga de. O, o, tala khai da. Ba. Hingke nwng ta soisa rang 100 na sina. Riyang ka? Mama, beiman wngnai nwng. Dori, dori rang hori dati. Ba, tongga de kupal. Nukhuda. 100 teka no. Hori. Te challenge khaina kuda ang bai. Tamo? Te challenge khaina kuda. Khaina ai. So guys, norok comments khaidi, bono omo hai challenge type rok kuno task rok rina da. Next time naigana borok jodi comments khaikha, omo hai time ni khaina ang. Nini pocket khali wngnai ko. Do, hingke nwng scooty rok charwkna da sa, tabuk phwrwngna hingka. Confident da tong. Chaloknai. Pa scooty phu phwrwngna no rang bo rinani. Yang thok kuplum dana khe rang nangya da. Challenge hingke rang rikhe ang chaloknai. Nwng charwk phwrwngnai. Saichung ang nini logi tongya, nwng saichung charwk da phwrwngmano. Do, do phwrwngnai. Waisa phwrwngnai kintu. Gaboni video ni channel no bo nungnai scooty phwrwngmani hai da. Hingke dolo kokno bisi sali aro khai per per tokha rok hin sawano chuno hai da. Hingke no video no chayoi nai tongdi. finally phai sokpaijakha Bukrabari. Nok phurungkha de. Nukjak nale. Tabuk hinkhe nogo sokphai chwng sari jorani lama beraina ongkhorlaijak. Nokni ukulokni nokhani colour je naithok rwi. Sabo nini logini dol rok sabo bo? Boda, iko yango hinkhe ani bisi chikoni bwsajwk. Mung sadi. Aditi. Bono khe kuchia men, wngkha kuchia girl hin saimano. Agi video bo kajak. Hingkhe abo kha? Bo khe kaka chikoni bwsla. Kaka. Nini mung sade. Nini mung sadi. Debbarma. Ha? Elon Debbarma. Elon Debbarma. Elon. Elon. Yang hinkhe ani kaka kotorni bwsajwk. Nini mung saka de. Ruhina. Ruhina. Riyang da hala. Thok papa. Debbarma hindi. Debbarma. Ate sadi ta pura khe do. Papa bini. Ha? Ate, are. Iko yang te masa. Iko yang sabo, iko among kha, amo tam, abo sabo saka de. Abo hinkhe yang kotorni bwsajwk. Khe yang kotorni bwsajwk, iko tamo, tamo muruk sabo. Tamo nung punju ada, punju ada muruk. O, punjuk da. Bo school o pori saka de no. Yang o Aditi hingkai bo school o? Saint Arnold Higher Secondary. Bo jaga mo? Ambassa Lalsari o. Ambassa Lalsari o. Bo class o sade? Class 4. O, o. Nung kha? Sade, ni school ni mung sade? Holy Faith School. O, o, o. Nung bo class o pore? Class 1 o. Class 1 o. Nung kha? Holy Faith. O, o, o. Bo jaga o school? Tin para o no. O. Class o pori sade? 2. Class 2 pori o. Hingke nong bising sao sao gan rok rwchap man? Ang. Do, puila nung no. Ang ekta no bwkha telo ranga telo. Ekta no bwkha tamo? Bwkha ke telo twi kusu. Do, do, rwchapla hingka. Bwkha ke telo twi. Musai bo mano. Bwkha ke telo twi kusu. Wah. Wari ba. Oro twi kusu. Nari ko sudui kupru ta kupru diko. Nung gan rwchap man? Hingke ngkor sadi poem rok phano. Maya, komor tole josi jere na kolka kaina. Komor tole josi jere na kolka kaina. Komor lagi, aha, komor lagi ni. O ma. Mar khe musa. Ditikha je kono gan nung je muchung mani. Manu nung manu. Nung bwrwi bo naithok gan bo mannai sadi da. Ha? Bo hajung sana bo. Nung mang saijung joto sana. O manu bla. O manu. Iko yang kha chini parani lama omo. Yang o. Iko omo wngkha Rignai Women ni parani lama. Side o phurung gana ko. Iko. Atwi kheto. Kheto kwchar twi omo hai khe lama emne aram tongo himboi. Yang nahade yang joto nahala. Tam nahana saida ma. Mobile, mobile. Hingke ma abo tam sa. Yang khana de, ta no char jona ro bwchajak ya da. No char jona ni bisingo sabo swkang khaprum phai ano tang man do. Ang uko o jila no bwchai tongnai. Je painai bon chips charinai ang do. Tharigo. Three, one. Ang two, three ni pore prit hingka si do. Two, three. First wngkha Aditi, Aditi first wngkha. Abo second. Abo third, abo ladda. Oi, takumi. Pa, pura kharas re. Hingkai sarigo norok Durga Puja naina thanai da jotono? Sa sa thanai? Jotono thanai? Bo jaga thanai, bo jaga ni usang Mani Banda ne. Nung bora thanani sade? Thanai tang bo. No, thanai na. Aditya, nung tor khangka. Ang bai kaijak da saka de. Tang bai. Ang bai kaijak nung bai. Ang single ya diba? Nung single da? Nung bo single ya? Oi, nung kaijak jak hai da, oi. Oi, toka de, buhuro kaijak sa no. Ang chwrai sigo. Chwrai sigo, ang khe tano puila khai. To dol rok, tabuk hwnkhe hor wngkha, hwnkhe mela nainani hinwi bwkha kwrwi phano, chokor kaisa thangwi nai phaikhe na Manik Banda ba, gana ba, ani bwkra bari ba, atwi hinwi ongkhor laikha, hwnkhe aswk excitement rok kwrwi, haiphano thangwi nai phainai, mondop rok bahai khe tangkha. Tei kun hana da? No. Thanglainai. Amsukno. Da. Finally, chwng phai sok paikha Manik Bandaro. Phaidi hwnkhe tabuk bising habwi nailaigana. Yang Rignai Women bini dol bai malai lai kheno tei tamo sa baro moja tai ko chalai lai tonglai omo wngkha bini dol rok. Motorok chawi mani ulo khai tei tamo sa wng sa ukata bwrwi rokni kam ba selfie photo click khailainani ok khali se nogo kiphilano hai phano photo kaisa click khaiwale borok nogo kiphil ya. Iko yang nai naina ba Rignai Women ni dol boma hai khe o chwraino photo click khai tong. Ba aswk khe bo sai mano, nai nai di post bo post moja moja khai naithok naithok khe khai tong kha chwrai bo. Norok chwrai phuru ni simi ek loge poriwi torwi phailaijak hai diba? Mane childhood friend wngkha no ble. To ako. Yang to bwrwi bo naithok, ta bo single kong kai nini Facebook ro sai rikha di kisa. Surabhi Debbarma. Surabhi Debbarma screen o no nugwi mane follow khai di ta ke single ko. Ang kaijak pai khana. Oh. Facebook o kuro. Oni subscriber. Oh, ban subscribe. Hi, hindi, hi. Nini mung tamo? Ringma Debbarma da? Nwng mwsai da man? Mano. Mano? Oh, hwnkhe photo rok post khaikha ri kisa. Photo bahai khe puja post khaikha. Oh, te kha? Te post change khaidi. Oh, te kha, te kaisa. Bono modeling rok khairiman na. Nwng da phuru. Yang malaikha khoroksa brother bai, mane subscriber. Belai no bwkha swrango, omo hai khe norok ang bai phai malaima bagwi. Tei baksa borok hwnkhe ano sao, nwng bai malai da mano hamya rok da chongo. Seriously, je ang norok bai malai glak, thangkhai kok rok sa glak, bukung da torjakno, bwkha da torjakno, buchukui da torjakno, so omo hai ekdom bwkha o kwrwi ani. Chwng Tiprasa, Tiprasa bai malai lainai, kok salainai, thansa khe tonglainani, omo se chini chaitok. Paithago yango watwi phaima bagwi norok nugwi mankha na brung brung borok rok yang noksa rogo se buchalaijak, hwnkhe chwngbo sati bo tujaya, hwnkhe tei tamo sa nogo ma thangna ble, nogo sogwi tamo wngkha nai nai di. Mwtai naina thangmani gera ses. E ra, iko usang. Iko keran. Yang kha? Yang kha hi pura chumbur. Watwi komi hwnna ongkhormani tai ko ses. Ani obostha ba hamya ta. Te belai liya. Obo da, obo da te.